Aqkaq Smrmir or nae daefka lef-euq garkawv dmq. Zanrsanrkhof dmq. Nymq-mr nar, ghofdaef zaqlanr dawqcawq puq-eu aryamq nga. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjuq-eu guiqlanq huiq yawqjawr sar, ghofdaef zaqlanr naeq-aer dawqcawq puq-eu aryamq par keuvlar-aq mirnya. Ngar nar-aq paqmaer ler. Aernae uiqnan nar-aq, ardui zaqnyiq zaq 112 bala-anr aqpoeq armyav poeq jav. Aqpoeq lawr ngae nar-aq, aqjox jox lawr-eu nga laer arciv jamaeq naeq-eu jeq laer daqlaeq taq-euq. Aernae uiqnan heugar jar-eu heu nar-aq, luiv maqluiv jir-eu maqjir-eu maqsiq, tsaq maqtsaq-eu dawq maqsiq. Ardui khaqnyir tsawrjeuq nar-aq, tsawrjeuq tsawrca myaq-eu lof-aer tsawrjawr-euq ni ghawqmawr bae, jawr-eu lawrkaq hawq ghawqmawr baga ghawqmya gar jav-eu mirnae, mrmyawq aqyawf tiq myawq hawq ni nar-aq, mrjeq sharkawv maqdur ni bagar-euq hawq ni bawr-eu nga la. Uiqnan heugar jar-eu heu yawqha nymq-mr zmq nmq-eu naeq-aer dur maqdur mawr-awq. Uiqnan maqmr ni baer-euq hawq ni, arhu arnan mr-euq naeq-aer dur maqdur nya laf lor laer tiqpov narhaq geufmar nae de. Dawq-eu dzer nar-aq, duqyoer ni jalaw naeq nya. Yawbae nar-aq, gartanr aqpoeq. Gartanr aqpoeq nar-aq, nymq ngae nan dzaqbae bae. Dzaqbae bae ngae nan-anr, ghanrhawq dzaqsaq nar-aq, jirbaq jirsiq tsov, yaciv saef-awr nae yalawr. Aqpoeq lawrdzar nar-aq, kharjawr kharzaq dzaq. Zaqmiq juq-anr nar-aq, bawrdur yataq naeq. Miqmar shaqpyaq of, zaqmiq nar-aq, aqkuir paw-euq of-eu taef nga jer. Aqpoeq lawrshav nar-aq, yawqpuq yawtaf shiq poeq lafkhoer, aqgeu poeq-anr tsaqlar nga laer lawrtaf shaqtaf-euq nga jer. Tsanqnan bawghaq smq bymr-anr tiqbymr, tsanqnan urjir smr pyaq-anr tiqpyaq. Heu nar-aq, zaqmiq smrmir ir nae tor yajanr-eu mirnae, aqpoeq lawr ngae jir ni lawrtaf teumirnae yamr-eu nga jer. Hawqtanq jav ngae nar-aq, hawqtanq jaefma tiq yav yav, jaefzaq smr jaef jaef-awr nae mirtsa jav. Jaefzaq khoer smr jaef nar-aq, hawqtanq jaefma khoer jaef-eu tiqjawq yabi jav. Teu nar-aq, aqma ov zaq jawr, zaqbaw zaqyar bimr-eu laer nga. Hawqtanq jaefma jav-anr nar-aq, lawrghan laer kur, jaefzaq khoer smq jav-anr nar-aq, lawrir laer kur-eu nga. Aqpoeq lawrir nar-aq, smq jav lof huiq nyir turbaq tiqkawv lof-aer yav yav. Teu nar-aq, aqkar taf yawcaf yawni maqbi jav-eu laer janr-eu nga jer. Gartanr aqpoeq-anr nar-aq, aqnyoq maqbi saef. Manrner nar-aq, tiqpoeq-anr jir ni maqsaef-eu nga. Manrner nar-aq, zaqnyiq kharlof dae-anr maqanr-euq nga jer. Gartanr aqpoeq nar-aq, ngaq nan lawr-eu nga. Khmqshuif aqpoeq. Khmqshuif aqpoeq dzaqbae nar-aq, myof ngae nan dzaqbae bae. Dzaqdanq bae ngae khoerngae nan nar-aq, yaciv maqsaef. Aqpoeq yaeqbawq-aer lawr, lawr nae tiqkhaeq nar-aq, aqpoeq lawrkhmq ya uv taq-euq nga jer. Teugar ya uv taq-euq aqpoeq lawrkhmq teu nar-aq, yarshawq yapoer doerlar-euq maeqhu yadzaq jir. Teu nar-aq, khof shuif nae khof oer jiv-eu laer janr-eu ghae-eu nga jer. Teumirnae, dzaqdanq bae ngae-euq aqpoeq-anr nar-aq, khmq oer aqpoeq laer kur. Yarnan jalae tanq-awr lawrmir nar-aq, khmqshuif aqpoeq laer kur. Tiqpoeq-anr nyiq poeq lawr-eu nar-aq, teugar daq-euq nga. Yarnan nar-aq, jalae tanq. Jalae nar-aq, yarpoer yawbae tanq doerdov lar nar-aq tanq. Puqlan siq tiqgmr tanqlar-eu mirnae, jalae lae luiqluiq-eu laer kur-eu nga. Dawqdaq-anr jar-eu, jalae tanq-eu tersar nar-aq, mq-eu cav tanq, mir-euq javlur-anr keuv gaq keuv-ir. Ghoeq dzoeq aqpoeq naq-anr gaq-ir-eu nga jer. Khmqshuif aqpoeq-anr nar-aq, jalae jaguir tsov. Jalae jaguir nar-aq, dawqdzmq ghoeq taef ya tsov. Lawr ngae, jalae jaguir khoertav nar-aq, ya uv tiqsiq, jalae smr siq, mirtsaq tiq khor, arniq javkhanr tiq khanr laer ya uv dav. Ya uv hawr-eu mirtsaq mirkhor, arniq javkhanr dawv-anr nae ya uv paef dav-eu khoer nar-aq, mqtav mirtsaq kaq-anr daef-eu laer janr-eu ghae-eu nga jer. Smq nanr nan-anr nar-aq lawrdav, oeq nanr nan-anr nar-aq dzoeq yan yan, ngaq nanr nan-anr nar-aq boermawq lafyaeq tu. Boermawq lafyaeq tur-eu nar-aq, uqcif dzer tur-eu nga. Khmqshuif aqpoeq-anr, khmqshuif jalae tanq ngae nan nar-aq shaq tae, dzoeq yan yan ngae nan nar-aq hawqdzaq ya kur-eu nga. Jalae tanq-awr nae aqpoeq lawr-eu laer saef-euq yaciv khoermawr nar-aq, pyar-euq maeqhu nar-aq, aqdanr hawr-eu aqkuir ya tov. Tov ngae nar-aq, aqdanr armar danr tov nar-aq, aqkuir nar-aq, arcar kuir tov laer ya tov. Tov-euq aqdanr hawr-eu aqkuir nar-aq, bawur nae dzanq-awr nae, buqjur khavlor-anr yadawv anr-eu nga. Ardui zaqnyiq tiq khof aqpoeq 12 poeq lawr mir, yaciv aqdanr tov, yaciv aqkuir tov-eu nar-aq, khmqshiq aqpoeq, nanqkhoeq aqpoeq, nanqkhoeq aqpoeq-anr nar-aq, nanqpav aqpoeq laer hawq kur-eu nga. Ghawqlav aqpoeq laer smr poeq jav. Nanqkhoeq aqpoeq nar-aq, yawr ngae nan lawr. Aqpoeq teu poeq-anr nar-aq, aqdanr hawr-eu aqkuir kharngeur-eu jawqtawvluf dov jir-eu nga. Nanqkhoeq aqpoeq-anr nar-aq, nanqpav aqpoeq laer hawq kur-eu nga de. Khmqshiq aqpoeq-anr jalae tanq-eu teu nar-aq, ghoeqdzoeq aqpoeq-anr hawqdzaq kur-eu ghae-eu nga jer. Jalae darshir nar-aq, pyaqkhanq nyiq pyawq-anr tiqpyawq-anr tiqshir laer sheuqceuq. Tiqshir-anr nar-aq, jalae ghoeq siq yashir nga. Yaciv aqkuir hawr-eu yaciv aqdanr aqjeq mirnae tov-eu, aqpoeq lawr mir hawqdzaq kur keuv-awr nae zafle taq-euq ghoeqdzoeq aqpoeq ghofler ngae nar-aq, tsawrkuir gawqyoeq tov, tsawrlaf aqdanr bawseu geuf, tsawrur uqdzanq dzanq ner ner nae ghofler le laer shar-eu nga jer. Teumirnae ardui tsawrhaqzaq nae tsawrkuir gawqyoeq maqtov-aer, yakuir gawqyoeq tov, tsawrlaf aqdanr bawseu maqgeuf-aer, yadanr bawseu geuf, tsawrur uqdzanq dzanq ner maqner ni, yaur uqdzanq dzanq ner ner nae ghofler laer tovnaeq-euq nga jer. Teumirnae uiqnan keuvni aqpoeq lawr ngae nar-aq, yakuir yadanr tov-awr nae bawur nae yadzanq-eu nga jer. Caerka aqpoeq, caerka aqpoeq-anr nar-aq, yarka siqyoeq dzaer-eu laer hawq kur-eu nga. Caerka aqpoeq lawr-eu nar-aq, dzoeqma-euq nanmuiq yatser. Lawr ngae, yawmuir tiqluiv lawr-eu nar-aq, tsawrtsmr juq lawr-eu taef nga. Nuijuq nar-aq, yaeqbawq-aer lawr-euq taef nga jer. Dzaqdanq bae ngae nan nar-aq, aqpoeq lawr. Nyiq nanr nan nar-aq, siqyoeq bur. Siqyoeq bur-eu nar-aq, yaciv yapoer yama tiqjeq tiq mawr saef-awr nae, lawrkhawf-anr ler nae yabur ler-eu nga. Teugar nar-aq, dzoeqma tsawrtsmr aqjav nar zaq laer ler nae bur ler-eu nga. Arhu ba, tsawrhaqzaq siqyoeq kar-euq maqjav ni, aqpoeq Miqyaer mir le-awr nae siqyoeq sharler-euq nga. Tsawrhaq tov sharlar-euq nga laer aqpoeq Miqyaer nar-aq, caerjir-anr cu-awr ir-euq dzaqjir taq-anr nae caerjir-anr siqyoeq maqanr nga laer hawkhoeq-euq nar-aq, myavdzer paw nae khaqjar nae dzaqkhoeq-euq nga laer hawdov-euq nga. Yawnav-aer nar-aq, hawkhoeq nae dzaqkhoeq-euq nga laer hawq laef-euq nga. Khaqjar nae dzaqkhoeq-euq nga laer khaqjar-anr aer-euq nar-aq, khaqjar mawr nar-aq, aqyawf maqdzaqkhoeq ler laer, baerjir narkhan dzer daeq yaf-awr nae ciqhaw naeq-eu nga jer. Khaqjar-euq baerjir narkhan dzer tsof-eu khoer nar-aq, teungae daeq yaf-euq khoer maqdaeq pyawr khof ni tsof-eu nga jer. Arnan lavshav aqlawr bae uircuq cuq-ir ngae nar-aq, khaqjar nae baerjir-anr dzaq-anr taq-euq siqyoeq khoer gadov lef-awr nae lawrbaq-anr bi gapuf. Lawrbaq-anr gapuf ghae-euq siqyoeq khoer nar-aq, ngaqshuir mawrja tiq mawr nae parbi ghovdzaq-euq nga jer. Yarsaq miqlmr maqle nar-aq, bawnuq maqnyoer, nyoqlawq maqgav nar-aq, yarsaq maqjiq. Garkhanr cirguf lawtiv aqnyoer maqgawr nar-aq, guqdzaq hovlanr aqma dovle-aq nga laer tae-awr nae, teumawr taemir-awr nae cirguf gawrle. Cirguf gawrle-euq taf nar-aq, cirguf pyaev, cirguf seu-awr nae, ngaqya tsuif-awr nae nar-aq, ngaqya guitmq-anr smq pov, ghanrtmq-anr smq pov, nyatmq-anr smq pov laer dzae mir, nyatmq-anr smq pov pov dzae mir nar-aq, dzae mi-euq nga jer. Dzae mi-euq ngaqshuir mawrja khoermawr paef ngae nar-aq, uirtsmr tsmr-anr maqpaef cif, iqshuir dardeuq arganq-anr maqpaef cif, yardzer yarmof biqtaeq aqyar-anr maqpaef cif, khmqpiq yarcmr-anr jir ni maqpaef cif, arganq ardov nan-anr nae ceuq-eu arganq arbawq-anr jawr nae maqpaef cif, garma gartsmr nar-aq, 30 zaqyo garjawq tsaq-eu mirnae maqpaef cif, yarpeuq yarlaev-anr tiq ghaq maqjawr mir jawr nae hawq maqpaef cif, gardav daesar ghaqnav naqduq-anr nar-aq, 30 zaqyo naq-eu mirnae maqpaef cif, miqyo ghaduq-anr maqpaef cif, lafceuq-anr maqpaef cif, laevkov-anr maqpaef cif, uirkanr aqpoeq pawqlawq jav mir maqpaef cif nga laer, tsawqdanq-anr jawr-awr nae paef-euq nar-aq, siqyoeq khoerganr paef dov-awr nae, dzoeqma-anr kur-ir nae, lawrkhawf-anr le-ir nae, buler nae ka-ir-euq nga jer. Siqyoeq burghaq nar-aq, dzoeqma nar-aq, paeqzaq sheuq-eu nae kadawq-ir. Caer kadawq-ir-euq ghoflar nar-aq, pozaq baqmaq nar-aq, shaq tae jeq nga. Kadawq-eu teu nar-aq, siqyoeq burler-euq paertanr maqpi taq ni, bur-euq siqyoeq khoer hawr-eu, banqyoer-anr taqtaq-euq siqyoeq laer tiqgar beuq keuq-eu nae ghaqnaq maqmr ni yar-anr ir nae ya kadawq-ir-eu nga jer. Yaerkuq aqpoeq, yaerkuq nar-aq, nymq ngae nan dzaq baebae. Yaerkuq maeqhu nar-aq, buqder tsaevlanr-eu hawr-eu boeqghof nyaerbanr nyaef-eu laer nyiq poeq jav nga. Aerkhawf teu nyiq poeq nar-aq, tiq khof 12 poeq lawr mir heugar maqanr. Teu nyiq poeq lawr-eu nar-aq, lanjaw tawr-eu laer lawr-euq taef nga jeq. Tiqnan jawr lafkhoer smr poeq lawr-eu khoer nar-aq, dawq-eu dzer ja keuv-eu ghawqlav, yaciv, karyaev teu smr poeq nga. Karyaev nar-aq, ghawqlav-euq nan jawr aqyawf nan-anr ya lawr-eu nga. Ghawqlav, ghawqlav nar-aq, nyiq nan lawr, nymq ngae nan dzaqbae bae. Dzaqbae bae ngae nan-anr aqpoeq lawr-eu laer saef-euq yaciv khoer nar-aq, aqdanr aqkuir ya tov. Yarnan nar-aq, dzoeqyan yan-eu nga. Ghawqlav aqpoeq nar-aq, tserbymq bymq ngae lawr. Lawr ghaq nar-aq, hawqtanq lawr ir yur nae khmqpiq yarcmr-anr yapuiv ir. Teu nar-aq, yarmir yarlof yarshov bimr muiq-ir nae, tserbymq biduir ghovdov pyur maqbi myaq, tsershir tsernar maqbi myaq-eu laer janr-eu nga jeq. Aqyuif aqnyir maernmr baq maqjuq-eu, uiqnan nar-aq, heugar ja keuv naeq-eu danr-eu taef nga de. Heugar maqja jir-euq juq nar-aq, aqkar pov-eu tsaf-ar nae par ja naeq ma. Nawmaf nae narhaq mir nuima.